Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу, студире Татьяна Раевская. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн республикӑри пӗлӳ учрежденийӗсене ятарлӑ грантсем парса хавхалантараҫҫӗ. Кӑҫал ӑна 20 чи лайӑх вӗрентӳ учрежденийӗ тивӗҫнӗ. Кун пирки эпир паян Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Светлана Петровӑпа калаҫӑпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Светлана Владимировна. Ырӑ кун. Светлана Владимировна, 20 вӗрентӳ учрежденийӗ ятарлӑ гранта тивӗҫнӗ. Ҫак пӗлӳ ҫурчӗсем ыттисенчен мӗнпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ-ха? Уйрӑмах ӗнтӗ ҫав тери уйрӑлсах тӑмаҫҫӗ вӗсем, анчах та вӗсен программисем, вӗсен проекчӗсем ҫӗнӗ япаласене ҫырса кӑтартрӗҫ хӑйсен проекчӗсенче. Мӗншӗн тесен кӑҫал эпир малтан грантсен конкурс комиссийӗ ӗҫлеме пуҫличчен пурне те пуҫтарса вӗренӳ системинче ӗҫлекен педагогсемпе пуҫтарӑнса калаҫрӑмӑр ҫак вӗренӳ туризмне аталантарас тесе. Мӗншӗн тесессӗн пӗтӗм хамӑр ҫӗршыврах ӗнтӗ ҫӗнӗ юхӑм пуҫланчӗ. Ачасене шкулта анчах, урокра анчах вӗрентмелле мар, урок хыҫҫӑн та шкул тулашӗнче те питӗ активлӑ ӗҫсем туса ирттермелле, ачасем малалла аталантарма тӗрлӗ-тӗрлӗ экскурсисене ҫӳреччӗр. Хӑйсен ялӗнче анчах мар, хӑйсен хулинче анчах мар, хула ытти хуласене курса ҫӳреме кайса килччӗр тесе ҫакӑн пек юхӑм пуҫланнипелен хам республикӑра та ҫак юхӑма ӗнтӗ эпир питӗ аталантарса пырасшӑн. Ҫак юхӑма аталантарма уйрӑмах ӗнтӗ ҫак творчествӑлла центрӗсем пултармалла пуль тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесен вӗсем уйрӑм ятарлӑ шкулпа ҫыхӑнман, вӗсем пӗтӗм шкулра, районра, хулара, пӗтӗм шкулра вӗренекен ачасене пӗрлештерсе ҫыхӑнтарса тӑмалла учреждени. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ гранта кӑҫал 20 грантран 17 грантне ҫак творчество учрежденийӗсем, вӗренӳ тулашӗнче ачасемпе ӗҫлекен учрежденисем тивӗҫлӗ пулчӗҫ. Тата Шупашкарта вырнаҫнӑ икӗ ача сачӗ гранта илме тивӗҫлӗ пулчӗҫ. Теприн те Улатӑр хулинчи ҫиччӗмӗш шкул. Кашнийӗн проекчӗ мӗн те пулсан ҫӗнӗ япала ҫырса кӑтартнӑ. Грантсене парас йӑла пирӗн республикӑра вӑл хӑҫантанпа пырать тата миҫе тенкӗпе танлашать? Грант ӗнтӗ вӑл пирӗн 2006 ҫултанпа пырать. Вунӑ ҫул ӗнтӗ эпир ҫак кашни ҫулах ҫирӗмшер организацисене, вӗренӳ системинчи организацисене ҫак грантсене республика пуҫлӑхӗ пуҫлӑхӗн хушӑвӗпелен парса пыратпӑр. Гранчӗ икҫӗрпине танлашать. Ҫак малтан грант конкурсной комисси, конкурс комиссийӗ пуҫтарӑнсассӑн нумай-нумай ыйтусем сӳтсе яврӑмӑр. Мӗн аталантармалла-ха пирӗн республикӑра тесе ҫак ӗнтӗ вӗренӳ туризмӗ ҫинчен калаҫрӑмӑр. Туризм ҫинчен калаҫнӑ чухне вара ачасем, шел пулин те, нумай-нумай ачасем пирӗн питӗ чаплӑ Ульяновск хулинче хамӑрӑн Иван Яковлевич Яковлевӑн музейне, шкулне кайса курманни ҫинчен пӗлтӗмӗр. Вара пурне те ӗнтӗ кӑнтӑр районсенче вырнаҫнӑ ачасене эпир Шӑмӑршӑ, Патӑрьел, Елчӗк, Каҫал районӗсенче вырнаҫнӑ вӗренекен ачасене ятарлӑ ҫак Ульяновска Иван Яковлевич Яковлев музейне, шкул музейне кайса курма сӗнтӗмӗр. Вӗсем вӗсен чӑнах та ӗнтӗ программӑна ҫыракансем ҫак йӗркене кӗртнӗ. Сӑмахран, Улатӑр, Пӑрачкав енчи ачасем питӗ сахал Шупашкарта пулаҫҫӗ иккен. Шупашкара килсе ҫӳреме вӗсемшӗн инҫерех. Ҫавӑнпа та вӗсен программинче, вӗсен проектӗнче ятарлӑ ҫак районсенче вӗренекен ачасем Шупашкар хулине килесси ҫине кӗртсе хунӑ. Унта Шупашкар хулинче пулса тӗрлӗ-тӗрлӗ музейсемпе паллашма пултараҫҫӗ. Ҫак пӗчӗк япаласемех пуль-ха ӗнтӗ, анчах та вӗсем ман шутпалан ачасене малалла аталантарма, хам республикӑна пӗлме, хам республикӑн культурине тӗпчеме тата анлӑрах паллаштарма питӗ пысӑк сӗнӳ, ӳсӗм тума пултараҫҫӗ пуль тесе шутлатпӑр. Грантӑн чи пӗрремӗш тӗллевӗ вӑл ҫӗнӗ проектсене малалла ӗҫе кӗртсе пыма пулӑшасси. Ҫак патшалӑх уйӑракан укҫана пӗлӳ учрежденийӗсем мӗн валли тӑкаклама пултараҫҫӗ тата вӗрентӳ министерстви енчен тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ ӑна? Паллах ӗнтӗ, питӗ пысӑк тӗрӗслӳ пырать пирӗн вӗренӳ министерстви енчен. Программӑра мӗнле-мӗнле тӑкаксем кӑтартнӑ, ятарлӑ сметы пур программа ҫумне ӑна хушса памалла. Ҫак сметӑра мӗн-мӗн кӑтартнӑ, ҫав, ҫавна анчах укҫине тӑкаклама пулать. Уйрӑмах ӗнтӗ, кӑҫал ӗнтӗ каларӑм вӗт-ха ҫак вӗренӳ енӗпелен туризма аталантармалла тесе. Ҫавӑнпа та кӑҫал ӗнтӗ ҫак творчество учрежденийӗсем, вӗсем унта тӗрлӗ-тӗрлӗ маршрутсем туса хатӗрленӗ. Ачасене ҫак маршрутсене илсе кайса автобусне вӗсем ятарлӑ. йышӑнаҫҫӗ е вӗсем шкул автобусӗпе каяҫҫӗ. Музейра, музея кӗнӗ чухне билетсем илмелле, ҫав билетӗсене тӳлемелле. Пӗтӗмпех ӗнтӗ транспорт укҫи, музей билет укҫисем, экскурсин тата мӗнле-мӗнле тӑкаксем кирлӗ, пӗтӗмпех ҫак грант укҫине яма юрать унта. Грант укҫине ремонта яма юрамасть. Енчен те оборудовани мӗнле те пулсан илес тесҫӗ пулсассӑн, паллах ӗнтӗ, сметӑра кӑтартнӑ ҫак оборудовани. Сӑмахран, пирӗн нумай учрежденисем питӗ лайӑх хальхи ҫӗнӗлле фотоаппаратсем илме ҫырнӑччӗ унта хӑйсен сметинче. Мӗншӗн тесен, паллах ӗнтӗ, фотоаппарат кирлех вӑл ҫак экскурси вӑхӑтӗнче тӗрлӗ-тӗрлӗ хуласене курса ҫӳренӗ чухне фотоаппаратпа ӳкермелле, кайран хӑйсен сайт ҫинче те ӑна тӑратма пулать, учреждени сайчӗ ҫинче. Килте те ачасем ашшӗ-амӑшне кӑтартма пултараҫҫӗ, мӗнле-мӗнле хуласенче пулнӑ вӗсем, мӗнле-мӗнле музейсене кайса курни ҫинчен. Пӗрре грант илнӗ пӗлӳ учрежденисем тепре илме пултараҫҫӗ ҫак укҫа-тенке? Илме пултараҫҫӗ виҫӗ ҫултан. Грант илес йӗрки ҫинче ҫавӑн пек ҫырса хӑварнӑ. Кашни учреждени виҫӗ ҫул хушши грант илнӗ хыҫҫӑн илме пултараймасть. Виҫӗ ҫул иртсен вара ҫӗнӗрен ҫӗнӗ проект ҫырса, ҫӗнӗ программа ҫырса ҫак конкурса хутшӑнма пултарать. Пирӗн ун пек учрежденисем республикӑра пур. Ҫак 10 ҫул хушшинче хӑш-пӗр учрежденисем икӗ хутчен илме пултарчӗҫ ҫак гранта. Тӗслӗх илсе кӑтартма пултаратӑр-и? Ну, сӑмахран, пиллӗкмӗш гимнази, 61-мӗш шкул, нумай ун пек шкулсем. Хӑш-пӗрисем ӗнтӗ икшер илчӗҫ. Вӗсем кӗтсех тӑраҫҫӗ, хӑҫан вӗсен срокӗ тухать, хӑҫан вӗсем тата ҫӗнӗрен ҫӗнӗ проектсем ҫырма пултарасси ҫинчен. Вӑл каларӑм ӗнтӗ, вӑл учительсене те питӗ кирлӗ япала. Енчен те шкулта ӗҫлекенсем или ытти вӗренӳ учрежденинче ӗҫлекенсем конкурссене хутшӑнаҫҫӗ пулсан, грант ҫыраҫҫӗ пулсан, вӗсен вӑл питӗ вӑйлӑ ҫак самообразовани пырать. Вӗсен вӗт-ха нумай-нумай ҫӗнӗ япала вуламалла, ӑна тата ҫырса пама вӗренмелле, лайӑх кӑтартма пӗлмелле. Вӑл ҫӗнӗ компетентность тепӗр ӗнтӗ, учителӗн хӑйӗн те ҫак пуҫтарӑнса пырать. Кайран ҫакӑн хӑй пӗлет пулсан учитель грант ҫырма вӗренет пулсассӑн, ҫӗнтерме пултарать пулсан, ачасене вӗрентме пултарать. Светлана Владимировна, тавах сире пирӗн пата вӑхӑт тупса килнишӗн. Чипер, сывӑ юлӑр. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Аса илтеретӗп, пирӗнпе паян Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Светлана Петрова пулчӗ.